Tšau! Räägime täna ühest asjast, mida sa tegelikult kasutad iga päev, aga ilmselt pole sellele niimoodi mõelnud. Pythoni tõeväärtustest ja usu mind, see on, ülilihtne. Nii, mõtle korraks selle peale. Kuidas su telefon üldse teab, kas sa oled, näiteks Instasse sisse loogitud või mitte? Mis värk selle taga on? Vastus on tegelikult mega lihtne. Programm mõtleb ainult jah või ei, sees või väljas. Ja programmeerimises, eriti Pythonis, on need vastused true ja false. Mõtle sellest nagu tavaliselt lampi lülitist. Kui lüliti on sees, see on true. Kui see on väljas, siis false. Päriselt nii lihtne see ongi. Ja sa teed ise täpselt sama loogikaga otsuseid. Iga päev vaatad aknast välja, kas sajab jah või ei, true või false. Sisestad parooli, kas on õige, true või false. Tahad midagi osta, oled 18 täis. Jälle, true või false. Arvuti teebki täpselt selliseid pisikesi otsuseid sinu eest kogu aeg. Okei, ja koodis näeb see välja umbes nii, kui sa küsid Pythonilt, kas 5 on suurem kui 3. Vastab ta sulle true, loogilimeks. Aga kui küsida vastupidi, 3 on suurem kui 5, siis muidugi tuleb vastuseks false. Või näiteks ütleme, et vanus on 17 ja siis me küsime, kas see vanus on suurem või võrdne 18-ga. Vastus on ilmselgelt false. Okei, teeme nüüd ühe superkiire kordamise. Esimene küsimus, mis asi see tõeväärtus siis on? Anna endale hetk. See on lihtsalt andmetüüp, millel on ainult 2 võimalikku väärtust. Kas true või false? Nii, järgmine. Mitu tõeväärtust siis kokku on? Jep, täpselt. Ainult 2. True ja false. Ja viimane küsimus sulle. Mis on vastus, kui sa kirjutad koodi 10 on suurem kui 3? Muidugi on see true. Näed, sa saad juba aru, kuidas progekeeles otsuseid tehakse. See ongi üks esimesi ja kõige tähtsamaid asju üldse. Tubli töö!